Sebelah kanan ini, sebelah kiri. Ya, lihat di sini kayak. Ada mobil parkir itu. Oh, bukan Pinisi Garden ini. Pinisi Garden. Sananya lagi mungkin. tadi itu makan sosis tuh? Saya. Kan rasanya? Sup apa, Dira? Dira. Oke.